Manualan bakuaso kalau bini awak. Indak awak tahu. Yo, karawi, nak nampak karawi ko bantuak ka nampak alah nah. Ado durian tu, paraweh-paraweh nak kaja tu. Di sini. Masih kok pagi lah, Mak. Sudah beranjak. Uish, Bang, sebelah kiri tu, Bang. Oi, bacewek urang siko. Ah, photo session lah siko. Kocak, Bang. Manjua baju kuruang malam-malam, yo. Paniang awak ni. Kamari Nina cari ko. Hah? Pandai sikek. Ndak malam-malam baju kuruang. Jadi bisuak ka baralek bau lah dari Medan tu, eh. Lah tarik AdSense ko, Jar? Hah? Lah tarik AdSense? Alun lai. Wah, mantap. Mantap tabungan ka, Jar. Sakali narimo, bisuak-bisuak mah ka bangkak, kan? Apo, Bang? Narimo ketek baru. Ketek. Dari ma, Bang? Dari YouTube. Ditahan-tahan ni pitih YouTube. Bang bahas supayo nak kacapek. Pitih YouTube. Ditahan-tahannyo, mantap. Lah bara takumpua, Bang, jadi? 2 juta. 2 jutaan, bro, yo. 2 juta apo? Oh. Ah, iyo. 2 juta, bro. 2 juta, bara? 2 juta 500, 600, ah, kan? 2 juta. Otak je. 2 juta bulan apo tadi? Bulan awal pertamo tadi. Lah takumpua nanti tu. Awak pengen baraja mamoto-moto anak gadih. Woi, capek itu. Cewek, nah. Cuman, alun sampai kini alun masuak dia. Ndak pandai maloge-loge cewek, maloge anak gadih tu, Bang. Ah, baraja ka dalam rumah, yo. Itu ilmu tinggi. Itu ilmu tinggi itu. Suhu. Foto cewek, Bang. Foto model, foto model. Lagi pengen baraja-raja foto model. Pakai si anak dia, nah. Si siapa? Oh, jasa. Ah, iyo. Jasa terlalu cabe-cabe, bukan cabe. Terlalu mudo. Alah, lah, saya satangah utuih patang tu. Dibawa urang tu, tapi ATL itu sobok dibawa, ya. Ya, tapi, oh, tapi temanyo pun klasik sajo, Bang. Di balik daun lah nyo. Nah, artinyo, tapi kostumnyo? Ndak, maksudnyo tu bukan dipoto secara profesional, itu ndak. Itu namo bakawan. Itu namo. Ndak, iyo, itu cek nai. Untuk apo? Eh, baburu lah, Bang. Babi. Buru babi ni. Ingin mamotret, belajar mamotret urang. Jadi patang tu urang ko, uang itu lo, Bang. Ado kelas pemotretan. Ayo. Jadi dipakainyo lah si Yasa ko, pas kebetulan sampai ATL hari tu. Baju-baju butik nu 15.000 pakai di Bang nyo hari tu. Heeh. Tu nak naiak di, ado tu di rumah. Diagiahnyo pitih, ko magiah, ko magiah, ko magiah. Tu bisuak tu dibawa iyo lo baliak. Oh, temanyo, oh, pustaka, tak kalah tu. Takumpul-kumpulanyo pitih. Ah, nah, ini mah pitih dari like samo TikTok tu di Bang lo. Ayo. Asa lai unyu-unyu gaya awak tu, Bapak Gak Sonta tu nyo. Nyo asa ko dek ongehnyo ko mungkin ko bagus. Kan ndak muah senyum ko. Ongeh tu gaya. Ya, ini justru karakter. Kalau foto model, justru karakter inyo sebenarnyo tu yang ditonjolkan. Misalnyo, senyum pasti, Cak. Enggak, Kak, senyum enggak disuruh-suruh senyum, apa adanya aja. Ya. Inyo kalau foto model tu kan karakter asli yang ditonjolkan kan. Bukan babuek-buek, bukan gimmick. Nah, itu sebenarnyo. Pokoknyo lah, model-model tu kan ado yang dado, bukan, daguaknyo runcia-runcia, misalnyo kan, badan kurui-kurui, ya, justru di situ ke, anunyo, kekuatannyo. Lagi pengen baraja itu. Ya, kurang kayo ko, Bang. Kalau bantuak urang video stek tu. Oh, siap. Yang punyo Belladonna tu, Bang. Ya, ya. Memang ko. Tuh, dicap. Dicap. Kalau di sini miso kampuang ko raso ka lamak lah, Bang. Kalau di Koto Gadang sih. Mana Abang Dona, aku di minta. Oh, peso paruik nani. Pai jalan kama kan nampak sesuatu spot yang rancak, cepret. Cepret, cepret, cepret. Guno bali lensa patang tu kan untuk itu. Mikro. Fix. Selain untuk kalau wawancara jo fix tu beda warnanya. Batul. Beda. Caliak lah beko gambar wawancara pakai fix tu. Tapi kalau foto wajah, beda samo yo. Oh, ndak beda, Pak Jer. Ndak, tajam. Foto, hah? Tajam. Lensa zoom samo lensa fix tu beda tajamnyo. Bokehnyo beda. Kalau pakai fix 50 tu kan yang dicari kan bokehnyo. Bokeh. Lagi belajar-belajar itu. Oh, ibu-ibu ko gamang bawa Honda. Tu naiak darahnyo. Sapaket je, Bang. Ibu pulang sekolah jalan-jalan. Cari sayur, kan?